Shout out sa to Pokiko family. Shout out kay Binasa Pokiko. Shout out kay Miani Tut Pokiko. Shout out kay Baho Pokiko. Shout out kay Kinamut Pokiko. Shout out kay Misuga Kiko. Ano isa? Shout out kay Minsu Managda Kiko. Shout out kay Mikuto Pukiko. Shout out kay Milang Gam Pukiko. Shout out sa tanan. Sana. Ano nga mo ko dila? Success! Success! May next vlog pa naman tayo, guys.